Alhamdulillah, bhântowan la kalowar polè, ta' iyâ, Bu, ko' teppa' ta' andi' pèssè, Jhât, Bu. Alhamdulillah, padâ. Heeh. Iyâ, ollè sè BST sèngko'. Bân ollè sè kalau yang aku kan BLT. Iyâ, bantuan sosial tunai. Sè bân apa BLT jârèya? Bantuan lalu lalang apa? Pak Ramaca. Bantuan langsung tunai. Iyâ. Alhamdulillah. Ella, nèng ko' rè pas kabelliyâ bherrâs, kabelliyâ mènnya', kabelliyâ ghulâ, kabelliyâ tahu, lagghu ko' rè pas atana, ca'-lèca', Bu. Pak, kok sih nyerocos kayak gitu? Kalau aku enggak. Kabelli apa, Ding? Besok tak belikan beras jagung. Ya, habis itu tak belikan kopi. Apa tak belikan tepung. Kabelli apa? Kalau buat beli beras, aku terapas. Kalau buat tepung ini ditagih, tak gelu, tak iya. Aghâlluy, atana ca'-lèca'. Hei! Apa sè kambhâk? Aduh, biasa. Aku dapat ini loh, dapat bantuan. Para janda rè, ayo. Wah, kok dia coba. Bân jhâ' bâdâ apa, Pak? Aku gini, Man. Kan alhamdulillah, padahal aku belum dikabini orèng kènè. Pas. Lah, bantuan. Sudah dapat bantuan aku. Hei, nyaman jârèya, Nè. Ah, iya. Bantuan apa jârèya? Ini aku dapat bantuan langsung tunai. Itu namanya BLT, ta' iyâ? Ini kok si BST. Ai. Bantuan sosial tunai, Bang. Kamu tahu lah, Jo. Sèngko' ollè BTS. Apa sih, Mak, kok gitu? Itu baru itu, Man. Iya. Tahu ka BTS? Apa? Bantuan ta' ollè sakalè. Oh. Ta' ollè lambâ'. BTS. Oh, dokter. Apa ya? Gimana, Bro? Gimana, Bro? Bro, guys, Bro. Gimana, Bro? Hah? Cedok, Bro. Keteknya, Bro. Beda apa? Beda apa ya? Beda apa? Entar dulu. Sè buru ta' ameng, ya. Allah, wah. Ngokos. Tak kira tak ngokos. Nah, wah, gini ya. Kamu dapat apa itu? Aduh. Ada ollè apa? Ada ollè apa ya? Ya. Maju bisa aja, Mas. Aku dapat BLT. Aku BST. Apa ya? Bantuan sosial tunai. Coba, coba. Aku bantuan langsung tunai, begitu dipecek, jebret, langsung tunai. Coba apa, Man? Ta' adil kalè ghuna. Bârâmma? Engko' ollè BTS. Apa itu? Bârâmma? Bantuan ta' ollè sakalè. Sè molè lambâ'. Ma' padâ jhubâ'ân bân ko', Man. Apa sih, Buna? BTU. Apa dia? Bantuan ta' toman ollè. Aduh, arè bârâmma sih, Kak? Apa bisa, iya, iya. Ta' tahu, apa mè' arèya sè nyaman? Instruk, instruk. Apa? Itu namanya kamu kurang solidifikasi. Apa gitu, Pak? Bu. Itu loh namanya antara apa? Miscommunication. Oh, kurang rapat. Apa, Man? Apa, Man? Nah, iya, iya, itu loh. Apa itu antara pita-cipit ini, mulut sama mulut? Oh, kurang sarmo pola, Mek, ya, Man? Kurang sarmo. Sentimen. Hah? Komunikasi. Oh, kurang ngacopo. Iya, iya. Bang siapa? Loh, dengan Pak Kalebur, kita kan punya kalebur. Kalau ini kan kalemong yang punya. Man, sini belum, bukan tak sekali, ya. Engko' samolaè dhâddhi warga dhiyâ, warga kènè, ta' ollè sakalè. Ollè BTS, ora? Engko' ta' jârèya, BTO. Sebentar. Ayo, Mas. Sosok, solusina, Mas. Sosok, sosok, sosok. Ayo, gerobok. Apa? Gerobok, gerobok. Arembok, gitu, yuk. Gini aja. Bu, iya, Bu, ayo. Biasanya ini yang dapat bantuan lah para ada janda. Ayo, kamu ini pengen dapat bantuan, kamu mau cowok gak juga? Arya. Engko' duda. Kamu duda. Kalau kamu pengen operasi dulu jadi janda. Jadi janda. Oper di biro nggak pernah? Lah, ya makanya. Kamu lah biasanya punya dong pendong. Ya, engko' kan janda lagi, ya ollè ki. Si Koro, si Koro sudah, Ma? Hah? Si Koro sudah. Aduh lah. Si Merdi, loh. Iya, anu, parkir. Oh, janda dia, Man. Iya, janda. Ibu-ibu melolo. Udah. Kalau begini, kalau misalnya kurang jelas, ya toh, daripada ngedumel, ngomong yang ndak karuan, ndak jelas, ndak tahu, mendingan ayo kita ke Pak Kalebur. Tanya aja solusinya bagaimana. Iya, tanya. Iya, iya. Baik, Pak Haji, yo. Iya. Wah. Oh, hari yang kok beremah.